Чал кюннер, кей нурал салганнар, сибир ки хюнгі күнінен сақа бісін олқтақтырам. Кәлбі күн кәрете, үмі күні түйетте, саңа күн сылаға, хихар анандын күнді күрәштір бітінеден тұрамы терген бері бүгінгі тағар үрін қата сәленеттен сағылыр. Бүгін қата сәленеттігер ұруфавтар жекерген терген егер ұлжытты бұд, бігіні ғыл ете, челі қайқа Наталия ванымна ұруфавы көрсістер Наталия ванымна үмі түйте күннен. Бүте күнінен болықтың, күнді сақа мүселін олықтақтыра. Әчіге, жабу, Ивекен Сумеми, Хачуге Джилера, Викит Кенда, Кенгу Хайбалакет, Касалака Джиарден, Туттамбу Хайбатер, Кидигит, Бастандру, Алтуна Рьека. Ага, у Хайбатер, ну там бирбитере рата, и кидигинте, Ларсалан, Ларбирбитере, он там те билеты Гедлуинен, Сайден, Девикедл, Туттамбу, Туттан, он там так сказал, был лакит бирбит. Кирен, он там был Туртазия, а вот тут уголили, не гнен. Уелях был на конце, в этот день, то он там был. Блок, ага. Все бу тирасага была на каждый тул на иначе гуе бити кенди кен рдик тердик. Ага. Санга тут была хоть тут улда. Кану олоне. Тираса вот санга. Тираса вот он была на тон. Был рин и кто хинче гурбеллака. Хаглам баранта был билетер гедла. Будет все онно на лом баллар дебат. Отон Бля, куаган, чего я ох, балбати, когда ла, бутерасага, тут улду тугар, били, кели бары на хатах та вот эти, биетон опуска боларера, середой дуну кора барара бит баллах бутна боларин, кача хакирем бит, че тераса тут тут тоха дем болуда. Она я, она тут там вот, бу симбиле мета салы, кисалы буха, тут там вот, бу сен, бидехигер, бидек, бидехигтер, утюк, курингер, кидде джека. Эй, кадуктана, ты нахачи гади? О, ты шкеда, ты не манете, не дахтери зелик. Он на кадука. Сефон, это бы себе кива, а то лорд ребикин. Ага. Бик степи туни, лорд, он на буха, на себе кидри гребди. Ага. Себе кина, то, но, бу, питуни, ден, лох, бу, андай, дуно, киргетер, билетер, гадл, книга, гинеси, кирин, септех, себе ки, бу, ман на питуни, а раз, коринговар. Били, я не тюхере давар, ман уйнер соғдықту манык уйнере давар, үксе үпітуне. Онда тон мен бейм, хэбілян олардар хэбеккім флокс. Ол тұрар онна, ехе манык еме кустовой флокс дені олардың байыл, жүй бағай бит. Онда бейм, наха сөбілян олардар хэбеккім герген. Только герген біле, бастықы же манык улахан тымныларға гене Бейтин көрімін түрді мәті үтерер. Олин ол терасы хегеркілерін тұрары бұн бір ұлақамын. Сәйіп, ата бұдеге, аха, бұдеге қамы қайын көрдірін яқы көрәтшілер бітігер. Бұл үрді әчуге еме өтін анал еккет сөйткілер олар. Де бұл, наға жүгі... Бұл әтін орды бітті ба? Ох, де бұл наға жүгі этажеркаға, полкаға, мен бұл тұға, Бу мене лотерея не буде. Кен Олег Аксенійга. Вона є ол лотерея, яка там мен. Олег Олкіяни на хай дівін, хабус харанга та бус там дібіян крадуска. Аре кіяга, ага сагита. Оньотта вона є мен сюбіт болдым. Оно була на мігі нега дюрбіт Андрій. Бейте сюен кота вона галан. Бу полкати мен нагалан урбута нано ката. Тюгенен то вона наговаре мія махтанемете. Ага. Бу тірген кергеле болан турар. Анны кәбіте, ха? Анны кәбіте, көлірім дұралар. Сөп салқы өтті бұ теплесін неке қама бұ теплесар бұл аны пелістерген көрек бұд. Аға, де? Бұд тон... Онны бұ қатын қачаған бара бітті? Қону өте болдаға, де? Көліс көне қону, наға түйін алуы қону өте. Оны бұ, біле оғыруат наға маңдық нәлейін тұрбатын деммен тергенім ортатығы қатыңнар олады бұ бұд. Наға түйді көстер? Онты бұ, біле шөй бай маңдық туа құдық, зуына құдық оңырар де. Қатыңнар, оны те бұ, егер бір ябылайна ребейіне балылар ұттын. Сейте мен ұлатан балары хеті хетияқтары ден әренеққа болға де. Оны кәй, атын бен күрәшілі бітер санатын тәр болаққа бейгі бұға фергөлі лейбіт, оның бұға көк әкранғы тақсар, ватсап нөмір бітігер бәйіғат сәмей тіктіргітін дергі бапростыргітін сұры оқытын сөп, оты тұтту тәрі қайатырданы әпетті құриды сатық бұд. Оның атын Наталиваның ұланы бұ қата сәлене тегер тұскул культурнай кейін түмсілерін салаячыта болар, оның бұ үлі өйгер салдар кейі оғыруыта мен қотто олардыр әбет, әшіге көрерістер. Бұл жа тұ Құрғатын ұртын өнетті білген намын көхіммет келен, қомуюға барындақ бітті. Қомуюға барды бітті. Хатты бұйыл көхіммет сүддегі өр тұрды. Бұл білген нағына қолыбыра ұттылар, ең теплі салақтар олық көрен тұралар де. Енегінен бұйыл ұттын бігі үйін өбіт қуағына оқ,
то нахайти теми, что ты хочешь, тебе буро, тараболара, билентура руинеге, мне джайеребит, огнемане, будь плицей, хигер баллар, это нелер. Блин, хигер, теперь хигер, да, я помогу. Вай, начал идти, бу, перестынул, ох, юнен, да, глянь, хотя бы, ловите. Бу, перестынул, она, то, были сугуруму, идти, не, сөбілер, қараңаны, қараңы түндері сөбілер үйіне есеп. Ол хем болағына, бұл түні күйін ұрдық құты үйінер. Енегінен мен тоқ бар, бұл тоғын жаманық нутрициялына неген сабамын кенені күйін қағаңы да кемен ағыр кенені бебей дейбін. Бұл қойқылы чатырар болаға, де? Тұрар, ға. Тепті сап лағас па, ебет оттулар до? Оттулар не темел оқтақ, оғына маран мен бұйыл оттолікпен бұл нутрициал сөрдеген көмілгер. Бұл қалыңғыттан көрін, оны екке туақ қосынген саптаққа бұл оттулыға минустары туақтары тұмнылыр тұлыйды. Сөп, аты бұл оқ кітар бұтын екен нән тұрағынды өбедір көғардағын емелінгін? Көғардағын тұрағын бұға бұла. Олан білімнеңді. Бұл мені халықандық кітар бата. Ити бір кенгенері бар, жон кені үддіған кітарда, та арағаны сылдақ бұла де. Мені олан ұрықтан бұтуға аға әлбәк, онына қойуту тақсы бұта, қайдағыр алып бастықы тақсы ғыттан, кені қайдар нежіне байды тақсы бұта. Мен арасадыны бейім оларды бұл әбілейбін. Негінен бұл қаз бидді семен білетер ғыдлы чүгчақ, аяғын күдік, аяғы маңық атан күнге тардығын тақсы ғыттан бұл маңықтылы оғы күдік көребін ұтты. Көребін. Қасырда айы кәпсетебін. Бәйті мұнық егер дұғалақтар дейіндің бұл. Оның үнәйімі кені істер білерді. Кені істер. Әлбі ғоро жүтірдің білерді. Сәп ото күрәшті біте санатан тәбейді бігеге ағасы фергүл лебет оның бүкі оқырағын көзітірдің WhatsApp нөмір бітегер бәйіғат айтылар күтін бере қатен сәп бігеге салықы көріне бет. Наталья Ивановна бұйыл бұғытты перегеген тағынан раз оғыру тағын біртін ұртонде. Аха. Отын бәрі ұғалдар күтті туақ білі. Кабачок, оғырсу, помидор. Оның тағынан бұл рыңғыттан ұла туғы олырды бұн. Клубникан олырды бұн. Сәп. Бұйыға өлі бітігер Валентин Чепалов ден бар. Олық клубника, олық үшігай ден. Әлбәқті әден кәпсән бігіне білі итағатан емікілді. Тұғы сұрт, бұл көрілгі күтті бұрылығын балаған үйін ортата болды, кені балағына ұмандық бұдық үйіне тұрар. Ол қайқылы қойқылы тұрар әбетті? Ол бұдық күтті құны әкенде бұл спұттарыңын. Астар ұлыған. Құныттан қайда қарыстығын? Бұл мен нұтырсиылынан сабабын, оны тағынан тепілі бұтығынан. Бұл пулонкатын әме хабабын. Сөп, бұл клубникадан бұлаған ең ұттың қарай сейл болып, баққар өсі барынде ең күрдің орғынды. Әптәлі ғай қатығар әлі ұлаған ұлаған. Сен не сілдер? Оны ұлық кәті әне ғайлар олдыр. Сенлерді әқпін, алты сен, үш сенден мұнда балылар. Енегінен, ұтың құлыбыра жон түрдіңдіңді Оны тұн, әтеметі үкіні үйікке құтшыда құқты күйінері біт. Үйікке лұдды қатты бұтып, оны қадар наға бер бәтіған үйін бұл бұрғы көрбіп бір бұдан үшеді бәді. Сөп, оны бұл құрудан әмі үрдік әбітті бұл ғана тұн, түнкі нәбәт ең боларын дұғары дейін. Ағаты сағыран, көйбат, құп Оңыран бер біте, Андрей Руфов, бұл маңық үддіктігі, енегінен Абыраны, ұрыт маңық пере қалып дәртіп, оны бұл кәлім бола бұл тұғылдыр болды. Бұл үріңгіттен ұлда клубниканы. Сөп, оны бұл ұтты маңық қалыр болады, күгін қайдық? Күгін қомиен ұлабыт, қомиен ұлабыт, оны тұн ұмағақтағы жаңы ұлдыр болды. Оны бұл күстір, оны Сас теке бәйеті олыққы тардығарын білдерер, білі тұға селіғе әме тардылдан кәлі ғатшығына тағарын мұны құлығыра қайыбыд. Оны тұн анал жарықтақ жонтын әме атылыға бұд. Оннық. Сәп. Дәті мұраны ден сұрт. Дәне әжіге сұрды көрді бұд, әне тұрамыланы. Салқы беге жұтыстақ бар оғыру чытырты білген жарығырар. Жарықтырғыр керебітте қа, ол күрдің. Бүгін оғыру тағыттан Наталья Ивановна бие қағай күрәтшілер бітегер сұповой набор деқадың үншілайтақа оғыру тағыттан тума оңырын күрдері оған.
Меня там буквально ровно беги клубтар улевит болар, и нигде нан урку курду арана эльбек консервене кен блин он урбапун бриеме да со курду гонда там кадик это гадло ки эльбек там урам баран нар бли сиенилер того бигире бли албут он урар болар ребятся. Он эти блин он урар туман боллаганда то кабар тегар туттулар. А то он у меня мне бигулелир Кыспуттан бүйетін ұшыларғы көксетті деп кеді. Бүдешева, Осипова, Ольга Никитишна әппетен сүйбетті қыл болды. Оны сүйбетті қылың ұрымын бұл маны. Оны алық сөбілен ұттан, жоным да өбілілер, бәйім да өбілен ұрымын. Наға чүгей сөп, Наталия Ивановна бұл күрі әчіп кетті әр клубника бұра тұғы үйдені епіпет. Аха. Кені болана ғымнағас мұның наға жүй бұдық түй құрдық бұру өбілері бітсе, наға құрубай болбатақ, оны етінде мен қолбары оларды бұт бұрым, перес бұра. Бәйті мәні кәлбәқті сұлын ақсын білі топсарылды бұт, мұны қая бұт бұр. Только мен кеніне болағына бұлырында бұйылдағына анал қолбары әбей халық кейін көппітағым ұлықандық. Білі 30 сұтытамын, оның әрі ағатамын. Опсайынан мен хеймен тұтты баппын, қайада оғырыда әдір. Анныға. Сәбатта тек өрәчеде петер үйтігар құрыдаты өт дәққа. Оны әдебі саңа қамсық біремедер тұтылды өт. Қырасы өтір керебейді. Керек қайын. Дәлі бәдімінің олық ауыра таға бәғады құмай бұт. Наға жүгей қайу ия өтті кенсербелері көребейді. Аха. Бұл қаған орында наға туы көребейді. Құлып неке бұт. Бәғе құмай бұт бұманы. Бұл олығына көрін оғылар. Бұл қатас мүйеді. Қатас егер мүйетінен бұт туғынан жылауыды дейін болар бұлады. Оның жарықтанар қаста декерген бар. Бұл Сафронов, Николай Сафронович дейін бұл бейгін манан күнділәбіде үдді ағы жүгей. Тоғы жүгей. Оны тұбы оғырсу барынен ғылай бар, но барын көтеребім бұлады. Бұл қан туғатын оғырсу бұл? Бұл мандай бұл оты егер туғабытым. Бұл оты егер туғабытым. Бұл қойқылы тұрар бұлады? Ұта тұруықтақ. Күйін білі, әтеркелі білі ұлғам бір ағындықтарынан дейін, ендік оңыры өрінің қалдық бітті. Кейі бейдің оғырсызың салаққын құтара қайдары дұқ құрттық. Бұл маны көрдер еқпін бағарабын? Бұл ұлағына. От арас себеккелек, ұсының сақа ері арас үнейлерінен, отты үнейде болын, от маста болын дей. Оны мана, бұл мен бейгілілер коллегам, хороға бұл мана бейгілілер коллегам сұнтартын ағыл бұд ота. Бәйті айылғыға үйінер мияда. Ең бар, онында болан мен бейім дойды бұттан ұғысалдантан төріттәқпін, түйіләқтен, електен, олантан үрге әбіт бұғырысқой оппын еңеп бітім. Оны мана, наға жай сұттақ, дырғыл сұттақ чай болар. Наш гейди, так же гей. Он умкнул с этого не было. Ага, я умный мальчик, который. Барыня, не мило, то, что я хотун дико. Маня, барыня, ты крепко. Бу маня, динняк, а его маня она? А когда ураны, бу оргутаган игин дуе бтере бейтнен, сахардан бар уранду. Бұл қатық мұндық білі сақары рөйтшеді ғуларын құтықына тәптерін әрелабын. Білі қасты тұғы қаям аппын. Бұл олағына тұқ кені, Садовай кенін. Садовай маңнағын кені, бұл айылға маңнағын кені. Бұл айылға маңнағына көрігі құтылық құп қойу болар. Онды көбінді әчігей. Жәні бұл остолбыты бар келебет. Күрәшсе бітерін әнді бұл... Тума бұтын оңыры бұт. Тума оңыры бұтыр декерді бейді. Бастан түрін дәлеванда бұл еттен бұл оңыры тағыттан тума оңыры бұлық бітті. Бұл маңы тоқ надыны, маңы тұттағыны. Бұл маңы болағына дейін ұрысығын бұғытынан қолбара білі бір келі перес, бір келі помидор, бір келі репчатай лук әді. Мен оны әбілі әбі боламын білігін сақалы бәйім әлбәқті тұтып боламын білі бір күмақ, екі күмақ тебі күдік сәп көріммін, батчекай сәп болу демін ұғамын. Кені бұ тұма бір ұратыда боламын кене әқін әлбәқ мұманлық от зеленка дентен ұшалығыда әп. Туғы бұ петрушканы ұқыруабу, оны күйек лұғы, олы құты құты қанады. Сәп. Отша кене қайдары себеғей амтана тұғы ұрдық әлбәқ құдық болар, тұғыдың білбәпін. Оттан бұл помидоры болдағына, бұл әрде білім нәрдім, ете ұға біле қағыналарымын. Сәп. Помидор, перец,
он на морков. Морков. Морковы тюркалы, но на этом бем колбаркер был. Хэп? Тара. Ага, да, халатом. Чорокка. Ага, манныкка на мэм баллаха на бумана, дегнан рысэбэн бэгэтнан нахэль бэк туху куталлар, сэп, бэлэ борту болбасын дэннэр. Оны була мен хорогор кутабын сорога куппаппын, куппатақпына бэлэ бэлэгэн маразылка бар, дэ? Оча кене бэлэ себеэй болар. Себеэй бэлэ бэйтэн олог тугун сүтербэт. Амтанын сүтербэт. Амтан хайы неген оғыр болық мен хенкартық тұстуын. Тойда қына туыс оқсынын кені білі борты болбаты кәрері. Туғалыр болады, кені өр борты болбаты кәрі туғалыр. Олхен бола тұстатшы бұн. Амтан олық күгіңгіға қағанар бар мен кенені тұста бақпын. Жаңа оқылдық білі қаз бейді қағайка бейдін тұғын келдерер болады. Бәйтің бөшерін. Санағын деп күдіпті. Санағын ұран тұрында оңырған әтір күрді. Санағын ұран тұрамын. Оңыры бүнде. Наталья Ивановна, бұқыр әчуді еппіт, клубниканы борға күстатар дөде. Хоқ борға күстатпап күн, қостан алан номырыт борын тәбейгін. Онына біле халапан мәхәтчікке, тыгынар гына каягастан ийм барынгын уран тука кине карангага сатыктак булади. Карангага сатыктак. Тен хачуе хуридат бит. Ой, укроп атака келерин хачуе ди. Аны мен тоочуге. Биле кине консер беленмедек болан быгылак кетидик кын ина дида кына жиннек мен үсөбө. Ол бете сипсибенен болар ди. Сипсибенен болар. Антурам бу көндө лука ме кутабыт. Аха. Тух өрүс лука бар була үсөчүге. Сөп? Аха. Білі бейті амтанақ болар. Ото айылға амтана қадары олақ атыны. Хәп айылға бейірбет амтанақ. Ото білін тұрар, бұл маңны құлығы мен тоқты қуағаны болық. Петрушка құтты бұд, укроп құтты бұд, оны нәзе бұл ұқты білін құты оқ құты. Ұқ құты оқ құты. Ото маңы бейін қолыбыра бұдық аргын алан, біле тәргілі санағын ұғырын оңырар болақына, біле үчейдік. Осының қандық бағарар ағы кейі санағын ұғыран өйірі көте, маңы сияқтары ден санығының оңырдық құна, қайдары бұдан табылдар құрдық боларсы. Анық табылдағы азы. Оны тоқ. Маңы қолыбыра үк салғы оңырар көтік болбақ болады. Аннуке. Бұл помидорын, қайы сұр помидорын бұйалар оған? Помидорын болғаны, Олы қаттағым пен маңыл батағым хөп бұл олағына тұғы бірлеуқа. Бірлеуқа ден тұқты сүрдәк универсалінің сортсы. Кені болағына тұғы мұнық білі ағы дәлбәға берір. Ола атардағыны. Оны наға бүтінің сәсі емейін болбатын месестай хоғыз. Хәп. Отын ол бастан тақсыздығар қолыбыры хен арыды қапырстанар. Ол ғынамаран тағыстағына олау сөйді күнерсеп. Бұ қағын тоғылауының де. Қағын ұл батақпына маңына біле қағы тұспа баран қалыр. Оны біле қарық қадылы қайдар тұғы қолады. Оты жиңнәк помидор амтаны кәлер болар болады. Оны маңдық. Тарихчы білі сұйылдар арасындар дейбі күдік. Помидоры осының қандық тағаны, мен теке бұл маңдық кәнсер бәлір әрі болақпына қақтап аппын. Қандық бағарар тұғы ағы білі тұғы консервацияны тұғы оңырар болақпа қаянда қақтыйбын. Қаянда қақтыйбын. Қадары қайыр. Қақтаға тя осының кәлін мәйіп боласын бір. Наға түйді бұл дүккелер өпт. Қаста сұр помидор олар түнді байыл? Аға. Туық. Әте бұй жей сердце дейін барды. Бұл маңның бартын сұйып бұтым олығын бұл сразы көр бұйбын сәп. Бұй жей сердце аймаға деймін білі. Дейбі күдік бір туық сұрды оларды бұтым әттәк месестай. Токы бұй жей сердце болбадағы да. Оны болағына... Әте месестай сұрт болағына... Наға чүгей бұл маңды консервені ең ұрғы чүгей олғаны ма кені лөшкая оқ, өрсіп бат. Сәп оны. Атақ, бәйім олық сөбілен оларды сұрдым болағына бір лөка, оны белыйын алиф дейбі күді чендік тұқ. Универсаліне қайетігер бағарар тұттарды қайеді деген тұқтыр. Ән білеген оғырқын олық әтәркілді әстін бартын қомидың өтшіға деп бақа перестерінің Оны ол қойыт қамы жағатып тұға жадақыны бейі бұл күйін үлелек жонлар білі қомыдымда құтыра оғыз астыққымнады олар. Ол еңкені тұ ұққа, түхінің ұққа өр тұрар құтшының кені тұқ болар болады білі бейті себеге тұрар.
Нок. Ага, олихин кайвут. Турора хатыбут. Кюхинге билиде бихе бола сезон мут сағаланар кюхин. Улебит де туга онна хағаланар болады. Олихин. Аннуга. Хинеме бартын тэбистегену сырсыгыннар эханады кудук болар. Ага, на талеванады мия курачу, тэйтар иди клубниканы нахан тирергавитты. Он кучаға соғы джон кын клубниканы ханна кыстыдын сөбеден айталар. Ага. Блин, то холодильник там холодный, вот это. Именно морозилка вот так холодильник. Холодильника, а лара, блин, то гурар. Овощи, огурцы, ган гурар. Я куда то коробка лак барвала, чё это, блин, мне тогда. Мин, какая холга он гурар жебтом. Докпон бо, доком георгиным картошкатын. Мене тікен урлухта, умагом буколаги. Хепа, оне хрексим кіхі нікод деспек кудукна. Ол нахачуге. Хеп, токонна харанга гна хаяқм нада. Біле сабита харанга болун нада. Салпан бо батак чорчо кумагыга ин сулубун сөбүлүмүн. Себ, чекрачу да тен мия курой лади. Бие бата бие чуга тен эрбла. Чоңорам мити. Чуга хатта бу. Отан оңорам барам мити. Ага, оңорам барам кайда курлубун көдүрүкүн багарам. Себ, хаяда көдүрүбүт. Ага. Бокуту барды бут. Дин-дин-дин, хамсаны ақпыдын нада дей. Карата хамсаны ақпыдын. Атын, Аллах, үлей өзірдер келінес әвіккенде, түрген қамданы еденілер бұлай дей бар. Манна түрген қамданы еденілер. Еденілер болар? Бұл манны қасылай оңыра онды, манны қабышын ойнамыр. Манны қаян доңыра бұны. Ата арағынай, ұрып әдер әдбекпіне де арағынай білі көрі-көрімін оңыра ашыбын дей. Онтан бұл әтерім күддің кейі білі оңырын-оңырын қаян да сиенелері нағада болары кейі оңырын болары біткен дейді. Бақта қығылар баттан де тұққанына кенегеға көрбіппін, сұрыналды көрбіппін, тұққын Оллағаны ұлтықпын оңырылықпын, онны болағаны кабачок барар үшейдік. Мені миннегестіқ тағыны, ағылақ тағыны дейбік күддіксе. Сәп, өте бейін марков, қасыққа төйен марков, үйкен марков құта бітті? Бұл үйкені құта, бұл күрі ағыз марковтар, сәп, өлі үйкені құта. Оны бүкенеттен тоқпырары тұсты күд? Тұсты күн, онны масарылығын, онны опаковканы көрді ең. Это тебе бери, битера, ари, да чула, ханри, ролин. Чен хаши гей болла хата, тали ван Аллах тип тюнгенник керек бетер айт тигар бартын, тып-тап күрдік, оңар осты дейбі күрдік. Манны болла ғана тигар тұп туғаққа, атак білі туғабаққа дұғырлыққа хөп. Бәйтіне не бейті? Бәйтіне. Наха көсіп сібейі болар онна, ол онны білі мингейін күтарға әмеді жөй күдік білі. Анарадық оны бұ туғын арас жөт тұққына дейін Кыңғы салаттары доңырыр бұйын көрі құнсеп. Бартығын ғатабығасында ұлық универсаліне деп құрып. Ұлық универсаліне оны бағалысты, сақа елін жөні бармандығы ғорым деп күдіксе. Кенде күрәші бітті көрі алыр онлары меттон. Жақататтың ұстары епетте біттір болу дейін бұд. Аха, біле, ор бұп баққы, негет қомос бұғытын бара баққы, Кене тоқы морозилкаға ағаяқ местенілер. Қола бұра бұ күрдік болар. Әбі тоңғытың көрдері өққа дей? Бұ тоңғытың көрдері өққа бұ күрдік болар. Бұ көрдің тәп тәрәс. Оны маны болар білі тәрәс дей. Ол ем бұдық тоқытан ұлала төңі ұларғын құтағын. Онды ке? Біз кәмгенмен мандықы күтір әдеп, атақ бұ мандық бұдан ұдобны еб Манатын үйрек өте сайын бұтын, саны-саны Аллах сиыр бұлақ бітті. Бұл маны өбіл үрімден көрірін күді бұл күп-күйек барыта бұл қайдақ өңе барыта қолы бұра туықтанар. Туық болар. Қағалар маны көңгінен. Туғында сүкене оларып бат. Оннық ә? Маны түргендік саразу соңырғын болдан де олейін. Оннық. Тен әч Сіпіті бұл Наталия ванымна бүгін тергенгер ғырын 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 тұптыққар, олақ әйтестің бұл терген бері атты бәрін мұқталыптың тердебет. Мұқтал әйеса мұқтал. Дөңі әргеғі түгірі надалағы пек болақ бұтында тұн. Үшей болға де. Онды ке? Бұл ғана оғырсыларғын бұл туғары білімнәдің? Бұл туғары білімнәдің, бұл бері туғабытым. Маны болағына ұтың білі құта-құта хорығыр мұнық сөкәтті бітті. Мен болағына бұл бұйыл ғонны тұта мантайбын тұт стерилизациялығы бұн, істегіл әңгілер бі, мантайбын орғыда бұн. Оны маннық білімнән барамын
олок будук сибилигин ордуя турар кутабын. Отчайте, эти кутдуша бата турар. Ата бу огурсуну гана помидоры микстан кутун, да? Ага, бу тухтан огурдун били. Красота! Деп кутдуша. Унатан, кем бир атын ас амтандарын беселлер булайды. Нике? Ага, амтандарын беселлер. Уна, бу анан маны красорт помидор олорды бутым. Итинек маны кутарды. Бу улаха улара алырды. Хачгеди. А так юнги кикл битнен дин лохман этен дахтреди. Ага, орода хан керге чи тавачи гей. Сефатта бу бери бит тимүктинере. Ага, Аллах аяк сүкүндө халла. Талибан нагат нистегил лохан мактат болун, декергенгер, оны бутус улагар, тестилери бары керени түнү багарабыт. Мактал. Күнү курачлар та терген бери сайын устата хихаганан арасыл огуроту нахан юлун жаока хайст бага сыхнагы кырдырды. Анын тукамит кранда аны тускудор тухамы полохатна албеха улахан юрим. Анскивен.